Zin puma chiu chiu mi đi rong quy ma tiêu phin làm lá sang giá mi bien đi nhiều đam nhiều ya đồ lệ tu lệ mà la mi tu te ya đi lan qua uy khana dama loan sa gali ra shi ga ma di ma twi ma myin ya re ni ya mya di Nam nhà ma đô la li li về tên li nghe ya ba bi tamuria nghe le yudana bi nghe le da saka pyo ra ye phi hao lui ko pian pyo pya ba li atwi ta chit ko pe kwa phit lo da la mi lai chin mi chin ma di lan qua wi khana dama ban bana ma pi ta do le loan sa gali ra shi ga ma di Nam nhà ma đô la li li về tên li nghe ya ba bi tamuria nghe le yudana bi nghe le da saka pyo ra ye phi hao lui ko pian pyo pya ba li atwi ta chit ko pe kwa phit lo da la chi me mata ko tmi nya bi sing ga lo da la mi lai chin mi chin ma di lan kwa wi khana da